Ҫул ҫинчи йӗркене пӗлмелле, паллӑсене пӑхӑнмалла. Паян Раҫҫейре ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн пӗрлехи кунӗ. Ӑна инкексем чакарас тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнчен Чӑваш Республикинче хӑрушсӑрлӑх эрни пырать. Ун шайӗнче тӗрлӗ мероприяти пурнӑҫланать. Ҫул урлӑ каҫнӑ чух малтан сулахаялла пӑхмалла, машин килет пулсан ирттерсе ямалла, кайран сылтӑмалла пӑхмалла. Тимӗр ут ҫук пулсан ҫул урлӑ каҫмалла. Ҫул варрине ҫитсен тепӗр хут сылтӑмалла пӑхмалла. Машин ҫук пулсан малалла утмалла. Ҫак ҫул ҫӳрев йӗркине ачаранпах вӗрентеҫҫӗ. Пурнӑҫра вӗсене тӗпе хурса пурӑнмалла. Вӑрнар районӗнчи Аҫӑмҫырми шкулӗн вӗренекенӗ Агнесса Алексеева та ҫапла шухӑшлать. Вӑл ҫиччӗмӗш класра вӗренет. Ҫул ҫинче мӗнле тытмаллине хӗрача хӑйӗн пилӗк пӳрнине пӗлнӗ евӗр пӗлет. Вӑл ҫӳрекен ҫул ҫӳревӗн ҫамрӑк инспекторӗсен сигнал ушкӑнӗ кӑҫал республикӑра пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Эпӗ питӗ савӑнатӑп. Эп шутлатӑп, унта ним те йывӑрлӑхӗ нимле те пулмарӗ. Эпир эп пӗлтӗм, что эпир ҫӗнтерӗпӗр. Тавтапуҫ пирӗн руководителе за то, что вӑл пире ҫемек вӗрентрӗ. Эпир бы халь ҫав Черное море игрне лагере каймастпӑрччӗ. Чӑваш Ен чысне Аҫӑмҫырми шкулӗн сигнал ушкӑнӗ Раҫҫей ҫул ҫӳревӗн ҫамрӑк инспекторсен конкурсӗнче хӳтӗлӗ. Вӑл юпа уйӑхӗнче иртӗ. Хатӗрленме пуҫларӑмӑр ӗнтӗ, пӗлтерет ушкӑн ертӳҫи Владимир Петров. Ҫак енпе вӑл вунӑ ҫул ытла ӗҫлет. Республика тата ҫӗршыв шайӗнче пӗрре мар палӑрнӑ вӑрнарсем. Ну, атьсене ку пӗрремӗш ҫул ҫинче асӑрхануллӑ пулма вӗрентет. Правилӑна пӗлсе ҫитеҫ. Вот ман, вот ман чунра ҫавӑн пек мӗн пур. Пӗр, ну, пӗр хӗрача ятне каламастӑн те. Мӗн тет? Владимир Георгиевич сире тавтапуҫ тет. Мӗншӗн тет та? Мана тет шкулта правилӑна вӗрентнӗшӗн тет. Тата ман пӗрремӗш кайса тет, мӗн тет экзамене сдавать тӑр, пӗрре кайса тет. Ачана тӗрӗс турттарап, ачана алӑран тыт, Куратӑп, тав сӑмахӗ калатӑп тата ытти те. Ку акцисем ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха чакармалла. Анчах та кӑтартусем хальлӗхе савӑнтармаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра тӑхӑрӑн аварисем пулнӑ. Унта икӗ ача вилнисем те пур. 115 ача аманнисем те пур. Пӑхсассӑн ӗнтӗ 39 аваринче ачасем, пассажирсем, вӑл айӑпӗсем пӗтӗм водительсен, ашшӗ-амӑшсен. Тата 18 ача пирӗн ҫул ҫинче, ҫакланнӑ ҫул ҫинче ҫуран, ҫуран утса каҫнӑ чухне. Ҫул йӑнӑша каҫармасть. Унӑн йӗркине кашнин пӑхӑнмалла. Ҫакна палӑртрӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев,